الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. اللهم صل على سيدنا محمد مفتاح باب رحمة الله، عدد ما في علم الله، صلاة وسلاما دائمين بدوام ملك الله، وعلى آله وصحبه عدد كل ذرة ألف مرة. قال رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين، آمين. صوم يوم من شهر الحرام أفضل من 30 من غيره، وصوم يوم من رمضان أفضل من 30 من شهر الحرام. Kita masih membicarakan fadilah-fadilah daripada puasa yang sunnah-sunnah. Kata beliau, kita ulang sedikit, bahwasanya puasa di bulan haram itu, yaitu bulan apa? Muharram, Julka'dah, Julhijjah, dan bulan Rajab. Jadi empat buting bulan haram itu, bulan Rajab, bulan Muharram, Julka'dah, Zulhijjah. Hafal lah sudah lah. Insya Allah aja, kada hafal guru aja. Empat buting kada hafal lah, sama aja pang dengan ulun. Rajab, Muharram, ya lah, Julka'dah, Julhijjah. Itu namanya bulan Muharram namanya, bulan haram namanya. Nah, puasa di bulan haram ini, bulan yang empat buting nih, sehari puasanya itu, jar sidin, lebih afdal daripada puasa 30 hari di bulan selain daripada bulan itu. Balum lagi kan bulan Asyuranya lain kena lagi. Lain kena Julka'dahnya, anu, sembilannya hari apa namanya, Arafahnya beda lagi. Ini seharinya itu di bulan Muharram ini itu lebih afdal daripada 30 hari puasa di bulan lain. Bulan lain itu apa? Sa'ban, apalagi ya? Nah, itulah, itu am sudah jar guru nah hafal. Pokoknya lain bulan itu ya. Inggih, bulan Rabiul Awal, Rabiul Akhir, ya lah, Jumadil Awal, Jumadil Akhir. Nah, itu lebih afdal ini, sehari puasanya itu sama dengan 30 hari kita berpuasa. Sehari aja di bulan Muharram itu. Wa saumu yaumin min Ramadana afdalu min salasina min syahril haram. Tetapi bulan Muharram ini kalah dengan bulan Ramadan. Bulan Ramadan. Jadi kalau bulan Ramadannya itu satu hari, jadi bulan Ramadannya itu lebih afdal daripada 30 hari daripada bulan apa tadi? Bulan Muharram tadi, bulan haram tadi. Jadi kalau sehari bulan Muharram itu berapa tadi? 30. Kalau 30 kali 3 berapa, Ustaz? 90, 90 hari. 90 hari lah. Ya, kalau lebih, Ustaz. 900 hari. 900 hari ya lah. Ya bujur menghitung kalah kalkulator kita ini. Menghitung kalah kalkulator kita ini. Nah, jangan lagi kada puasa bulan puasa itu, ganal fadilatnya. Nah, ini mendengar bulan Muharram nih, Pak. Ini sudah guru kada bepuasaan lagi sudah dah. Bulan Muharram nih aja sudah ulun puasa aja. Sehari bulan puasa itu lebih afdal daripada 30 hari daripada bulan Muharram. Artinya mun 30 hari kita puasa tadi berapa? 900. Wah, ini mun dibawa ke rumah, hibak ke rumah pahalanya. Dari lah lebih afdal ini, lebih afdal bulan puasa. Kan? Derajatnya bulan puasa tuh ganal. Jadi amun kita ini kada kawa puasa di bulan, amunnya kawa aja puasa di bulan puasa tuh, puasa aja. Artinya jelas kayak apa kita tuh munnya kawa. Soalnya bila mangkada puasa itu fadilatnya belain. Daripada bulan puasa nang kita puasakan tuh belain fadilatnya. Ulun ni guru mangkada puasa sama lah dengan bulan puasa, kada. Kada sama lagi. Bila bulan Syawal, kayak itu pang sudah puasanya. Artinya dapat pahala puasa Syawal aja. Nah, itu, jadi lebih besar pahalanya. Orang di bulan puasa ni lah, orang ada nang baistilah, baistilah dalam artian sengaja. Dalam artian bulan puasa ni meluangkan waktu untuk beribadah. Ada kita kada bulan Sa'ban tu besiap-siap dah maulah kaandakan wadai hagan bejualan. Orang mempersiapakannya ini nah 2 bulan, Rajab, Sa'ban, Ramadan, persiapan orang untuk bulan puasa, menyambut bulan puasa untuk beramaliyah tadi, dimulai daripada bulan Rajab. Bahkan ulama sufi itu 6 bulan bedahulu mempersiapakan, saking bangganya tuh nah. Han itu kalau nya meninggal tuh niatnya niat baik banar tuh orang tadi tuh, dapat pahalanya ganal banar. Dapat pahala, bisa dapat pahala Ramadan, seolah dapat pahala nyata tuh dapat pahala nang berbuat baik dulu. Dalam sedang dia itu taat namanya niatnya. Nah, itu. Mempersiapakannya tuh lawas. Sama kita hari Jumat kan, semalam disuruh lah menyiapakan pakaian untuk hari Jumat. Pakaian ini yang putih untuk Jumat ini, nah, pakaiannya untuk hari Jumat. Nah, itu masjidnya sudah ditentuakan, handak ke masjid ini. Wah, mantap itu. Disiapakan di masjidnya. Ini pas hari Jumat bingung mencari tapih, bingung mencari baju, bingung, masjidnya bingung jua mencari. Handak masjid mana lah aku hari ini jar. Sembahyang istikharah dulu handak ke masjid. Karena kebanyakan masjid kita nih, ini bujuran wadah kita nih dasar luar biasa, kebanyakan masjid. Iya tadi per RT ada kita nih. Lalu bersalahan dengan hukum. Inggih. Nah, itulah pian nih kita nih. Jadi masjid banyak ini ada hukum yang tertentu lah. Jangan sampai hukum itu bisa kada menjadikan sah Jumat kita. Nah, itu yang ulun khawatir tuh. Nah, jadi munnya handak sah waktu Jumat nih jauh-jauh cari kampung lain. Soalnya kita nih bilang tuh ke sana berada 2 kilo lah. Hah, ke lampu merah tuh ada 2 mil lah. Hah, kada sampai 2 kilo. Hah, kada sampai 2 kilo. Sana ajan, sini ajan kedengaran. Sana pulang ke bundaran, kada sampai pulang lah 2 kilo lah. Imbah itu ke Baitur Rahman, kada sampai pulang lah. Ma, masjid kaya langgar kita nih. Banyak bujur, masing-masing beulah masjid. Kita tuh disambat menyalahi kada. Ulun disambat orang menantang beulah masjid banyak kada. Ulun kada menantang. Orang beulah masjid banyak tuh bagus. Nah, yang kedua itu bermasalah itu di hari Jumat aja bermasalahnya. Nah, itu pian. Bila imam tuh terdahulu bertakbir di masjid manakah di antara nang dua-dua nih? Itu yang sah Jumatnya. Nah, itu yang berbahaya kita itu. Jadi bisa kada sah Jumat kita dengan sebab satu kampung itu terjadi dua masjid. Tiga Jumat, bukan dua masjid lah. Jumat yang menjadi masalah itu. Dua Jumat, tiga Jumat. Itu siapa yang berdahulu bertakbir imamnya, itu nang sah Jumatnya. Itu yang sahnya. Apabila dalam satu kampung itu, satu kampung itu maksudnya ya kita nih RT 1, RT 2 aja. Itu dasar bujur satu kampung tuh, pembakalnya satu. Pembakalnya satu tuh, ingatkanlah, pembakalnya satu, pembakalnya satu, ngarannya satu. Itu berarti satu kampung tuh dua masjid tuh. Nah, itulah hukum nanti timbul di hukum Jumatan hukumnya. Nah, yang paling yang anu banar hukumnya yaitu siapa terdahulu takbir imamnya, itulah yang sah Jumatnya. Yang lainnya kada sah. Yang lainnya kada sah Jumat. Itu kita harus paham itu hukum itu. Tu pian bawa dalil ke mana aja sama itu hukumnya. Pokoknya kayak itu pang hukumnya. Sampai ke mana kah pian membawa dalilnya? Berarti asal mazhabnya Syafi'i lah. Tapi kalau mazhabnya lain, mazhabnya lain daripada kita. Misalnya buhan Muhammadiyah, buhan yang lain-lain lah. Itu biar betatai kada pengaruh dengan kita. Karena apa? Karena mazhabnya berbeda, pendapatnya berbeda. Itu kada apa-apa. Itu perbedaannya. Lawan kita nih boleh betatai masjid. Asalkan di antaranya dua masjid itu ada pahalatan kampung kita, batas kampung kita. Nyatakan, ini batas kampung lah. Nah, sebelah ini beulah masjid, sebelah sini beulah masjid, itu kada apa-apa. Biar sama, kada apa-apa. Karena apa? Ini ada batas kampungnya. Batas kampung ini kampung A, ini kampung B namanya. Betatainya, sumurnya sama, kada apa-apa. Karena dia beda kampung namanya. Cuma kaliwatan jua pang beulah yang kayak itulah, yang kaliwatan dia. Artinya betatai itu. Ada kita ini kan bersebelahan dengan gereja lah. Kalau salah masuk dari kawan ke sebelah ke gereja itu ya. Kita ini. Kita ini bisa berdampingan lah, sebelah gereja, sebelah masjid. Masya Allah. Nah, tadi kalau itulah, jadi kalau beulah masjid itu perlu dipertimbangkan, bukan masalah duitnya, bukan masalah mampunya, bukan masalah adanya, tetapi hukum Jumatnya. Kecuali yang satunya diperaikan. Memang ada alasan-alasan kita tuh boleh menjadikan dua masjid itu ada. Nah, di antaranya kena ada pertikaian kah, atau kita kada boleh kah ke sana, ada sesuatu apa jalan kada bisa sampai ke situ, itu boleh. Kita mendirikan satu kampung itu dua masjid. Kalau kada, kada boleh. Banyak ai lagi alasannya. Amun kita ini disambat alasannya kada cukup jamaahnya, kahibakan ja, tiang ada ni kosong tarus ulun lihat jua. Ulun ke masjid ni bilang separuh tarus. Ulun ada jua masuk ke masjid ni pina gair ulun hari Jumatan tuh. Urang ajan dah belum ada lagi urangnya. Ada ulun 20 urangnya hanyar. Kada sama aja ulun ini, bisa perai Jumatan ini. Kalau nang maasi 40 kan, ya lah. Yang maasi 40, mah, ulun datang tuh sudah ajan. Oh, udah parak ajan tuh nah. Sunyi masih urang. Masih di belakang nah, pelingau-pelingau. Yang ada tuh kekanakan aja nunggu wadainya. Kekanakan nunggu wadai. Agalanya nunggu wadainya. Itulah. Nah, itu. Kan perlu jua diperhatikan itu, diperhatikan itulah. Tapi kira-kira kada ada lagi pang baulah nih, insya Allah. Sudah banyak bujur masjidnya. Tapi mudahan ada pulang. Nah, itu kada apa-apa, ya baulah masjid. Kada melarang kita. Jumatnya yang iya. Nah, fadilah keutamaannya tadi banyak. Nah, wa man sama salasata ayyami min syahril haram. Al khamisa wal jum'ata was sabta, jar sidin. Nah, kataballahu lahu bi kulli yaumin ibadata sab'i mi'ati amin. Wah, ini hebat inilah. Barang siapa, jar sidin, puasa di bulan Muharram tadi, bulan haram tadi, bulan Rajab, bulan Sa'ban, apa tadi deh? Bulan apa? Salah lah. Bulan Rajab, bulan Muharram, Julka'dah, Julhijjah. Barang siapa puasa, jar sidin, 3 hari. Di mana puasanya itu? Yaitu hari Kamis, hari Jumat, hari Sabtu. Tiga macam berturut-turut. Hari Senin, hari Kamis, hari Jumat, hari Sabtu. Nah, orang yang puasa 3 hari di bulan Muharram ini, di bulan haram ini, yaitu jar sidin ditulis oleh Allah Ta'ala seharinya tuh nah, sama dengan ibadah sab'i mi'atin, jar sidin, amin. Ya, mi'ati amin. Jadi sama ditulis dengan 700 tahun ibadah. Wah, guru ya, insya Allah guru yang ini ya, 700 ibadah seharinya. Berarti kalau tiga kali berapa, Ustaz? Tiga kali berapa tuh? 21. Ah, bukan 21, berapa? Hah? 700? 2000? 2100 lah. Nah, itu kada lulus jua TIKA ini, kada sawa, kada bisa menghitung 2100 tahun. Nah, itu di pahalanya ditulis. Itu menunjukkan saking rahmat Allah Ta'ala itu luas. Luasnya rahmat Allah Ta'ala. Nah, pang kena dipadahakan ini Allah Ta'ala tahutang guru aja lawan ulun deh aja. Nah, ini orang mengaji tasawuf nih rancak kayak itu ikam. Ini rancak banar orang bertanya dengan ulun sembahyang fawaidul fawaid itu ada ulun padahakan. Ininya ampih sembahyang. Bila sekali mengkada tuh sekian ratus tahun kawa mengkada sembahyang. Jadinya beristilah kena bakulir sembahyang. Bah, aku mun seumuran ini aja sekali aja aku mengkadanya aja. Sekali baangkat takbir aja artinya lunas hutangku tuh dengan Allah Ta'ala. Nah, salah ini. Ini banyak banar orang mengaji ini itulah. Mengaji tasawuf kayak nang kayak ini nah diterjemahkan menyambat Allah Ta'ala tahutang. Di mana Allah Ta'ala tahutang? Astagfirullahaladzim. Banyak banar mengaji tasawuf ini orang nang tasalah nih mengaji. Nang madahkan Allah Ta'ala tahutang lah. Macam-macam aja lah. Ngaran mengaji tadi lah, mengaji itu gurunya jua kada pernah jua pang menuntut ilmu nang bujur-bujur, kada sama yang ini jua. Nah, gurunya maksudnya menerjemahkan hadis kah, mengartikan hadis kah, sekahandak sidin, sekahandaknya. Nah, itulah bujur-bujur. Oh, ini cucuk ya sidin disampaikan lah. Ini cucuk artinya mun handak kada bepuasaan ini dalilnya aja. Nah, itu. Nah, menerima jua kada tahu jua. Sama, tarima bulat jua. Pokoknya apa jar paguruan. Inggih. Itu kada dicerna artinya. Nabi aja kada kayak itu, Nabi. Nah, itu lah. Afdalu shauma ba'da Ramadan syahrul Muharram, jar sidin. Bujur ja lah, ya lah. Sepaling afdal puasa itu sesudah bulan Ramadan adalah bulan Muharram. Artinya, seapapun fadilatnya di bulan Muharram itu, besarnya fadilatnya tetap kada mengalahkan di bulan puasa itu. Nah, itu lah fadilatnya. Artinya terlebih afdal puasa kemudian daripada Ramadan itu, yaitu bulan, anu, puasa pada bulan, anu, puasa pada bulan, anu, puasa pada bulan pertengahan bulan dan sehari pada akhirnya. Jadi kalau kita tuh puasa itu yang paling bagus, satu di awal bulan, yang kedua di hidup 15, habis itu di, salah, hidup 10 boleh, hidup 20 boleh. Hidup satu, hidup berapa, tiga kali, pokoknya tiga kali sebulan itu paling afdal. Di awal bulan, pertengahan, dan di akhir. Itu paling afdal. Anu bagus ya sidin dalam setiap bulan itu tiga kali kita puasa. Itu nang berurang-urang dalam satu bulan misalnya. Dan puasa pada hari bid, yaitu hidup 13, 14, 15. Kita puasa. Itu sebulan. Di pertengahan namanya puasa putih namanya, yaitu puasa putih, yaitu hidup 13, 14, 15. Habis itu hanyar puasa aswad namanya. Puasa hitam, yaitu 27, 28, 29, atau 28, 29, 30. Itu puasanya di akhir bulan. Nah, itu banyak ya berarti. Munnya hari Kamis lain lagi berarti. Nah, sama dengan itu. Beda namanya. Puasanya setiap bulan ada puasanya itu. Adapun puasa yang berurang-urang sebab berurang-urang Jumat, artinya seminggu sekali, yaitu puasa hari Senin dan pada hari Kamis. Itu berulang-ulang seminggu sekali. Dan pada hari Jumat, Senin dan pada hari Kamis, itu berulang-ulang seminggu sekali. Dan pada hari Jumat. Tetapi hendaklah dipuasakan hari Jumat itu serta hari Kamis atau serta hari Sabtu. Karena makruh puasa pada hari Jumat itu dengan tiada dipersertakan hari Kamis atau hari Sabtu. Jadi hukumnya makruh. Jumat itu puasa makruh hukumnya. Karena tasyabuh dengan orang Yahudi. Orang Yahudi itu puasanya hari Jumatnya puasa. Jadi kita itu puasanya kalau Jumat kawanakan. Bila kada hari Sabtu, hari Kamisnya dikawankan seperti itu puasanya. La yasumanna ahadukum yaumal jum'ati illa ayyasuma yauman qablahu au yauman ba'dahu. Jar Nabi, kadada dipuasakan hari Jumat itu kecuali dipuasakan sebelum hari itu Jumat dan sesudahnya. Jadi kita itu memilih antara dua, hari Kamis atau hari Sabtu mengawani itu hari Jumat tadi. Hukumnya makruh saja hukumnya. Fatafakkar junubul asbu bi saumil isnaini wal khamsi wal jum'ah. Wa junubas sahri tukaffiru. Fatukaffiru dzunuba asbu bi yaumil isnain wal khams wal jum'ah. Wa junubas syahri tukaffiru bil yaumil awal minas syahri wal yaumul awsat wal yaumul akhir wal ayyamil bid. Wa tukaffiru dzunubas sanati bi siyami hadzihil ayyam wal ashhar al mazkurah. Ya, sidin mengkafarati akan dosa-dosa satu minggu itu dengan puasa, yaitu Senin, Kamis, dan Jumat. Itu mengkafarati dosa kita seminggu. Jadi dosa kita seminggu itu dikafarati, artinya boleh arti kafarat itu dihapus lah, boleh jadi mengkafarati itu dihapus, menutupi akan itu dosa kita seminggu tadi dengan puasa Senin, Kamis, atau Jumat. Wa junubas syahri tukaffiru bil yaumil awal minas syahri wal yaumil awsat wal yaumil akhir. Jadi kalau dosa sebulanan, puasa sehari, permulaan, pertengahan, dan terakhir, itu bisa mengkafarati dosa sebulanan. Seperti itu kata sidin. Wal ayyamil bid, dan ayam-ayam hari-hari putih, yaitu 13, 14, 15 tadi. Wal ayyamil bid, wa tukaffiru dzunuba sanat bi siyamil hadzihil ayyam wal asyhuril mazkurah, dan bisa jadi mengkafarati dosa-dosa setahunan, jar sidin, dengan sebab puasa-puasa yang disebutkan ini. Jadi ada kan mengkafarati dosa sebelumnya setahunnya, seperti puasa Arafah, itu mengkafarati dosa sebelumnya dan sesudahnya. Seperti itu. Kalau 10 Muharram itu mengkafarati dosa sebelumnya, tidak sesudahnya. Dan seterusnya seperti itulah fadilah-fadilah kalau kita itu puasa. Jadi puasa sunnah tadi. Jadi banyak kayak fadilahnya lah kalau kita handak menggawi inilah. Amun orang pesantren tuh nyaman menggawi. Nyaman apa dia digawinya? Bulik belajar. Itu makan guring, makan guring. Itu pulang dipikirakan lah. Parasa kita nyaman, orang nang menjalani, orang pesantren itu kada nyaman kada. Bukan kada nyaman lah, kada nyaman puasa sekolah pesantren ini ada kada nyamannya. Kenapa? Kada nyaman tuh kalau kada ikhlas. Kada ikhlas sekolah pesantren. Apalagi sekarang ini zaman HP pian. Kanakan tuh kada mampunya mahapal. Kada mampunya mahapal. Kenapa? Ya itu tadi, pikirannya tuh HP jadi kepalanya nih, kada mau masuk pelajarannya. Ulun banyak mana melihat dah sudah sekarang ini, melihat tuh nah. Dudukan di kamar itu lain inya mamujakarah kitab. Ulun janguk di kamar itu, lihati. Seberitaan main game. Nah, main game berhadapan berputar. Omanya kita ini puas ini main game. Kanakan amunnya mujakarah kitab sampai tengah malam tuh bah putuh terbuka. Futuhat, mengerti, paham, terbuka. Zaman kami itu, zaman dulu tuh sampai jam 1, jam 2 tuh biasa aja. Mengikuti kitab nih pian. Mengikuti kitab tuh. Pokoknya habis isya tuh sudah setar, habis makan itu megang kitab ini, mujakarah dengan kawan ini, mujakarah sampai jam 1, jam 2, biasa aja. Jam 4 bangun pulang. Makanya jarang guring itu di kamar pian. Guring ini jarang di kamar, kayak ulun nah lah jarang guring di kamar. Taguring di meja, di kursi, di mana aja taguring. Itu mutalaah kitab tuh kada tahu jua paham kada paham, baik mutalaah dulu pokoknya. Mutalaah ini bila handak bujur-bujur, bila handak benar terus lah kalau kita membaca kitab nih, jangan bakawan mutalaah. Itu benar terus tuh, mengaji kah? Bila suranganan bujur terus, kada ada tuang tagur kayak apa? Jadi benar terus. Tahu urusannya pokoknya. Nah, mun sudah bakawan hanyar lah baca kitab dengan kawan nih, ada kawan salah aja kawan. Ulun ja rancak membaca, misalnya habis membaca ini baca Quran lah. Baca Quran. Itu membaca Quran itu kalau busan kan ganti dengan Quran. Itu kalau kita menghafali ayat-ayat itu ada kawan nang ahli di higa ulun. Sama ngaran dengan ulun juga ahlinya membaca Quran. Membaca Quran. Kalau salah ditagurnya karena inya hafal Quran. Salah aja. Mengaji harat belagu lah, hafal Quran pulang lah. Masya Allah, luar biasa kawan itu. Jadinya kalau nya bediam, inya tuh kalau hawai nyaman pian. Kalau nya sunyi mutalaah suranganan di lokal tuh ngajinya, oh, belagu tuh. Jadi nyaman didengarakan tuh nah, tengah malam tuh. Nah, nyaman kita mendengarkannya mengaji. Yang, tapi bila MTQ buliknya. Bila MTQ perlai kada belajarnya. Inggih, makanya kada pernah juara satunya di pesantren. Bila MTQ umpatnya, MTQ. Umpat MTQ, umpat nang juz mahapal. Mahapal nang apa namanya? Apa nah, hafiz lah, hafiz Quran lah. Umpatnya, umpat yang hafiz tuh. Umpat yang 10 juz rancak tuh. Jadi kita berapa pesertanya? Baampat jadinya. Pantas saya juara terus, baampat jadi. Pesertanya sedikit jadinya tuh. Jadinya aku mengambil yang banyak, tapi akan nampaknya mengambil yang banyak supaya apa namanya tuh, kada banyak saingannya menghafal Quran. Nah, itu teknik juga. Jadi bulik tuh datang bawa tapih lah, bawa macam-macamnya hadiah orangnya. Nah, itu hadiahnya MTQ 4. Nah, itu banyak berisi ilmu, macam-macam ilmunya, ilmu mengaji, tajwid bisanya. Jadi ulun umpat itu kadang ditagurnya kalau membaca Quran, ditagurnya biasanya salah aja. Jadi ulun yang ditagurnya tuh sampai sekarang nih ulun ingat. Nah, itu untungnya kita belajar ini lah. Muzakarah itu sama dengan kita itu kalau orang membaca kitab soranganan, itu kalau dengan bakawan, kawan bertanya itu sama dengan 1000 kali kita mengulangi kitab. Itu bedanya. Sama dengan 1000. Pian nih lah kalau mujak kayak ini nah, duduk kayak ini. 2 tahun menuntut ilmu kada dapat pian. Bukan ulun memadahkan pian kada pintar, kada, pintar benar pian. Cuma pian ini kalau betakun tuh lebih utama pian. Betanya tuh pian ingat, aku dulu menakunakan guru ada aja pernah masalah haid ya. Ingat benar itu. Kenapa? Karena pian betanya. Seperti itulah muzakarah itu. Tanyai kawan, tanyai hukum-hukum, tanyai. Jadi ingatnya dengan hukum-hukum tadi. Nah, sama pian ini. Bila betanya, itu pian ini insya Allah cepat dapat muzakarah. Ilmu itu artinya hidupnya itu dengan dimuzakarahkan. Hayatul ilmi bil muzakarah. Hidupnya ilmu itu dengan dimuzakarahkan, dibicarakan, ditanyakan, diamalkan. Nah, itu ilmu tadi akan hidup. Nah, berarti itu. Nah, sampai sini ada yang bertanya, silakan dulu. Adakah? Ajan kah orang? Belum lo. Ngelik kayak. Ada yang bertanya? Adakah? Silakan. Ya. Jangan masalah pilkada, lain urusannya. Oh, nah, haid lo. Padahal kada haid kada, dia nang bertanya masalah haid kaya apa ini. Ya. Ya, ya, ya. Kalau haid kan paling cepat sehari semalam, jadi kalau paling lama 12 hari. Iya. Jadi kasusnya ketika dia itu haid 5 hari, berhenti, mungkin selang 5 hari lagi, keluar lagi, terus sampai yang 5 hari kosong itu di Apakah 5 hari sesudah dia berhenti sebentar, habis itu datang lagi 5 hari? Itu tetap masuk haid juga? Masuk haid kalau ciri-cirinya sama dan di bawah waktunya 15 hari. Jadi misalnya 5 hari haid, habis itu berhenti, berhenti sehari lah, berapa hari? 2 hari. Iya, boleh 2 hari, 3 hari, ndak apa-apa. Selama dia itu di dalam 15 hari, 15 hari itu masih tergolong darah haid dengan ciri-ciri sama dengan awal tadi keluarnya jua. Paham pian dulu satu dulu. Paham? Ciri-cirinya sama setelah berhenti tadi. Setelah berhenti tadi keluar lagi kan di hari yang ke-9, 10 keluar lagi. Ya kan kayak itu. 10, 9, 11, 12, 13 masih keluar. Berarti itu masih keluar dan ciri-cirinya sama dengan yang pertama. Itu termasuk darah haid apabila masih di dalam golongan, dalam kategori di bawah 15 hari. Pertanyaannya lagi yang timbul. Orang ini 5 hari haid itu, dia merasa berhenti. Lalu dia mandi. Kan kayak itu kasusnya kan. Itu sudah ulun baca. Kasusnya pastinya mandi. Karena apa? Karena berhenti. Karena berhenti kasusnya. Yaitu berhenti lalu dia mandi. Mandilah dia tadi itu kan, sembahyanglah dia itu. Sembahyang selama 3 hari ini dia sembahyang dan digauli suaminya. Digauli. Yalah, digauli suaminya. Ternyata di hari ke-9 keluar lagi darah haid. Sahkah pertanyaannya sembahyang tadi? Pertanyaannya sah hukumnya. Sudah lengkap lah. Jawaban ulun tuh lengkap. Ya, itu sudah. Ada lagi? Nah, itu pasti lengkap itu lah. Nah, itu mengganti Mas Lutfi. Kami nanya haid setiap hari pertanyaan. Setiap minggu belajar dari masjid dahulu sampai ini haid dia pertanyaannya. Itu sampai ke Jawa tuh masih haid pertanyaannya. Ada lagi? Ada? Sampai kan? Sampai ya. Ada? Sampailah. Bismillahirrahmanirrahim. Hah? Wah, 6 menit lagi. Oh, masih. Masih ada lagi yang bertanya? Silahkan. Ada lagi? Tempulo. Rupanya lama masih. Masa Ustaz lama? 42 sudah ini, Ustaz. 48 sekarang. Oh, iya, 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 iya. Ada lagi? Ada aja ya? Wah, ini. Ini. Ya, kita teruskan berarti. ولا تجن إذا صمت أن الصوم هو ترك الطعام والشراب والوقاع فقط. فقد قال صلى الله عليه وسلم: كم من صائم ليس له من صيامه إلا الجوع والعطش، بل تمام الصيام بكف الظواهر كلها عما يكره الله تعالى. Janganlah engkau menyangka, kata beliau, kata Rasul, kata Imam Ghazali. Jadi Imam Ghazali, janganlah engkau menyangka bahwasanya puasa engkau tuh, bahwasanya puasa tuh meninggalkan makan dan minum saja. Jar sidin. والوقاع, ataupun menggawi sesuatu, jar sidin. Wika itu artinya melakukanlah jima, namanya lah. Melakukan jima, meninggalkan makan minum aja, jangan engkau menyangka itu, jar sidin. فقد قال صلى الله عليه وسلم, telah bersabda Rasul sallallahu alaihi wasallam, كم من صائم ليس له من صيامه, berapa banyak orang yang puasa, berapa banyak orang yang puasa, tidaklah dia itu termasuk daripada orang yang puasa, kecuali dia itu merasakan daripada lapar dan haus saja. بل تمام الصيام, bahkan jar sidin kesempurnaan itu puasa tadi, anu, بكف الجوارح, jar sidin menjaga daripada anggota-anggotanya, كلها, seluruh anggotanya dijaga, عما, daripada perbuatan يكره الله تعالى, yang dibenci oleh Allah Subhanahu wa taala. Dalam artian, jangan manahan haus lapar aja. Panyarikan, tatap aja bulan puasa panyarikan. Ikam ni mun kada puasa ku tampar sudah jar. Masih aja tuh puasa. Nah, itu maksud sidin, sidin jangan dijaga mulut kah, dijaga telinga, dijaga. Itulah puasa kita ini bukan menjaga mulut daripada makan saja, mencela orang, mencaci orang, menggibah orang, dijaga. Mendengar sesuatu itu dijaga jua. Jar sidin, jawahir anggota tubuh kita ini dijaga jar sidin. Itulah baru namanya puasa, namanya zahirnya dijaga. Itu jua orang batinnya dijaga orang jua. Batinnya. Batin ini kada handak berpikiran macam-macam selain daripada ibadah. Selain daripada berzikir, ingat lawan Allah Ta'ala di waktu puasa tadi lah. Itu munnya kita tuh kawa kaya itu, bah, luar biasa kita ini. Daripada kita bepandiran keluar, baik guring pang sebenarnya. Kalau guring itu kan kadada kita ini berdosa. Guringnya orang puasa itu kan dapat pahala, dapat pahala. Jangan jua guring terus. Ini bisa sahur guring, bangun kena pas berbuka puasa atau itu tuh salah jua itu. Baguring jar pian tuh kan beribadah, jadi ibadah guru aja. Jadi ulun guring aja, juhur kaliwatan, asar kaliwatan, subuh kaliwatan. Itu haram namanya, meninggalakan yang fardu. Meninggalakan yang fardu. Kaina aja guru, artinya malam aja pulang mun kada spesial. Lain pahalanya. Di awal waktu dengan di qada itu beda pahalanya. Nah, itu. Jadi harus jua kita tuh mengerti itulah. Harus jua kita tahu itu. Artinya kalau kita mengantuk guring, ya lah. Nah, itu niatakan ibadah. Memang masbirillah kalau kita inilah, amun banyak duit dasar nyaman kaya itu. Ya, banyak duit pang lah, ulun mahayalakan kita banyak duit nih. Mahayalakan banyak duit, pur tulak ke pesantren lah. Ke pesantren orang membaca kitabnya 24 jam ada pesantren tuh membaca kitab. Duduk ja di situ nah, mandangarakan orang pengajian 24 jam pengajian. Pokoknya dari pagi sampai juhur ada, habis juhur ada sampai asar, asar ada sampai maghrib, maghrib itu pengajian jua sampai isya, isya habis tarawih pengajian pulang sampai subuh, berganti-ganti ustadznya sampai jam 12 malam, jam 1 sampai subuh. Itu yang menjadi masalah ini kita kada bisa baca kitabnya itu pang, mendengarkan aja lah, dengarkan semalaman lah. Nah, ini itu. Nah, ulun pernah itulah umpat yang, maksudnya kada umpat yang kaya itu, cuma di bulan puasa itu spesial umpat orang nang khusus mengaji aja semalaman. Wah, itu dasar rami pian mengajian orang nih. Pokoknya istirahat tuh sahur aja istirahat. Bila istirahat sahur, istirahat makan. Masing-masing mencari warung. Yang beduit ngarannya leh. Guringnya di hotel pulang lah. Ini semalaman ke anu aja aku, anu aja ke hotel aja bulan puasa aja spesial khusus mengaji kada apa kada, guring di hotel jua. Bah, ini bagus aja pang jua menjaga dosa sebulanan ya lah. Bagus aja jua, kada apa-apa itu. Bagusnya tuh seperti itu. Munnya kawa menuntut ilmu pang. Kalau bisa tuh sebulanan tuh menuntut ilmu ya, bulan puasa tuh pre pokoknya. Kada ada mengurus apa-apa, khusus beribadah aja bulan puasa itu. Munnya kawa kaya itulah, munnya bisa. Mudah-mudahan manfaat, mudah-mudahan kita seberataan diberikan Allah Subhanahu wa taala taufik dan hidayah. Semoga kita seberataan istiqamah dalam kebaikan, mati dalam husnul khatimah, segala hajat kabul dunia dan akhirat. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى. سيا الكرم يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى. سيا الكرم يا الله بها يا الله بها. حسن الخاتمة يا الله بها يا الله بها. حسن الخاتمة يا الله بها يا الله بها. حسن الخاتمة. Ampun, maaf.